Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh, Ñu dŏ mơ̆n hăng gih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui Mathêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 16, mơ̆ng glông 21 truh pơ 26. Mơ̆ng hrơi anŭn, Yêsu Khua pơphun pơrơđah brơi kơ ƀing juăt tui Ñu či nao pơ Yêrusalem, hăng añ kơ tơnap yua mơ̆ng phung čơkŏng tha, tôm phung khua hơduah, tôm phung nai, hăng tŭ arăng.